ओके हामी प्रिभियस भिडियोमा 105 मा थियौँ. We start from 105. The shear flow in a section can be defined as, its answer is total shear stress at the point. Shear flow in a section can be defined as shear stress at the point. The algebraic sum of the shear flow in a section is in any direction must be equal to algebraic sum of the shear flow in any direction of a section in any direction must be equal to shear force in that direction. 106 shear force in that direction, or the sum of the shear flow of a section in direction must be equal to the shear force in that direction. Next question 107. The shear center may be defined as, shear center is defined as point about which the moment of shear flow is 0. B is the correct answer. 107 could be. Question number 108. The shear center in case of the T-beam section is, shear center in case of T-beam section is at the CG of the section. Now question number 109. 109 the shear center 109 the shear force and bending moment are related by B equal dm by dx. The shear force diagram of simply supported beam shows constant shear force throughout the span. It is subjected to constant shear force. Shear force diagram of a simply supported beam shows a constant shear force throughout the span when it is subjected to a couple at the mid span. Its answer is B. Okay, B is the correct answer. Here B. Now question number 111. Whenever the shear force on a beam and displacement are related by, shear force and beam. Shear force को डिग्री कति हुन्छ 3 हुन्छ हैन. So C is the correct answer. 111 को C. Right. And now question number 112. यो 111 को हेर्दाखेरि यो shear force अफ अ beam displacement related displacement लाई y ले डिनोट गर्छम हैन. त्यो अघि मैले प्रिभियस एउटा टेबल हैन तपाईलाई त्यो भन्दा अगाडि देखाएको थिए हैन. त्यसमा चाहिँ नि एकचोटी पुरानो भिडियोमा हेर्नु होला. यसको shear force को डिग्री 3, इन्टेन्सिटी अफ लोड को डिग्री 4 अनि बेन्डिङ मोमेन्ट को 2 एन्ड देन स्लोप को डिग्री 1 भएको चाहिँ नि त्यो इक्वेसनहरु थियो हो. त्योबाट रिलेटेड हुन्छ यो. नाउ क्वेशन नम्बर 112. The maximum number of transverse force possible at one end of an element of a plane frame is number of the maximum number of transverse shear force possible at one end of element of a plane frame is 0. 112 को 1. The maximum number of transverse shear force possible at one end of an element of plane frame is 1. B is the correct answer. Now question number 113. The maximum number of transverse shear force possible at one end of an element of the plane truss. Plane truss हुँदा चाहिँ नि plane truss हुँदा 0 हुन्छ but plane frame हुँदा 1 हुन्छ भन्ने कुरा ध्यान गर्नु. यहाँ डिफरेन्स चाहिँ हेर्नुस् यो दुईटा क्वेशनको. यहाँ प्लेन फ्रेम लेखेको छ, यहाँ चाहिँ प्लेन ट्रस लेखेको छ हैन. सो क्वेशन नम्बर 114. Find the maximum bending moment induced in a simply supported beam if the beam is subjected to point load 4 kN at the center of beam and span of 4 meter भनेको छ हैन. म्याक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट पत्ता लगाउन भनेको छ. सिम्पली सपोर्टेड बीम छ. सिम्पली सपोर्टेड मीन्स one end with fixed support. नेक्स्ट is रोलर अनि यसको चाहिँ नि मिडमा चाहिँ नि 4 किलो न्यूटन को लोड लाहा. अब यसको लागि चाहिँ नि अघिको टेबल हेर्नु पर्ने हुन्छ तपाईले.
त्यो टेबलमा हेर्नु होला, त्यो अघिको भिडियोमा देखाएको छु मैले हैन। त्यसमा चाहिँ नि टेबलमा छ सिम्पली सपोर्टेड बिम एन्ड पोइन्ट लोड एट द सेन्टर भन्ने अप्सन त्यहाँ छ। अनि त्यसमा चाहिँ तपाईँको म्याक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट WL/4 छ। डिफ्लेक्सन चाहिँ WL²/48 EI भन्ने होला हैन। 48 EI छ, 48 EI छ। हामीलाई चाहिँ नि म्याक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट चाहिएको हो। सो यो फर्मुला हेर्दाखेरि WL/4 गर्दाखेरि तपाईँले क्याल्कुलेट गर्नुभयो भने 4 गर्दाखेरि WL/4 गर्दाखेरि 4 किलोन्युटन इज द करेक्ट आन्सर 114 को बी। नाउ क्वेसन नम्बर 115 इन अ सिम्पली सपोर्टेड beam subjected to point load at the center, maximum bending moment occur at simply supported beam हैन, point load at the center, maximum bending moments occur at the center 115 को C. Find the maximum bending moment in a simply supported beam with a UDL with a simply supported beam अनि स्पान 4 मिटर बनेको छ हैन। यसको चाहिँ नि अघिको टेबलमा हेर्नु होला तपाईले, त्यसमा फर्मुला छ सिम्पली सपोर्टेड बिम फोर UDL को लागि WL²/8 हैन। यो चाहिँ म्याक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट भनेको बेला मात्र फर्मुलाहरू युज हुन्छ, अरू बेला चाहिँ नि बेन्डिङ मोमेन्टहरू त्यो हामीले जसरी इक्जाममा अथवा त्यो क्लासमा गर्दैन त्यसरी निकाल्नुपर्छ। म्याक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट भनेको बेला फर्मुलाहरू युज गर्ने। अब W कति छ हाम्रो, W इज 2 राइट, 2 into and L is 4 का स्क्वायर 16 to the 16 to the 32 by 8 गर्दाखेरि 4 टन पर मिटर। सो 116 को आन्सर इज अल्सो बी राइट। यसलाई ध्यान दिएर हेर्नु होला। W छ हाम्रो 2 टन पर मिटर, 2 into L कति छ 4 मिटर स्पान दिएको छ, अनि 4 का स्क्वायर 16 भयो। 4 into 2 गर्दाखेरि 16 into 2 गर्दाखेरि 32 बाई फर्मुलाको 8 ले डिभाइड गर्दाखेरि यो तपाईको 4 टन पर मिटर आउँछ। नेक्स्ट क्वेसन, द म्याक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट occurs at the center if the simply supported beam is subjected to maximum bending moment occur at the center if the simply supported beam is subject to point load at the center, uniformly distributed load at the center, triangular load, maximum intensity at the center। यो तीनटै केसमा चाहिँ नि म्याक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट सेन्टरमा अकर हुन्छ। सो all of the above is the correct answer। Now question 118, find the maximum shear force induced in a simply supported beam if the beam is subjected to point load of 4 kilonewton at the center of the beam and span of the beam is 4 meter। Question number 118 and find the maximum shear force in a simply supported beam if the beam is subjected to point load of 4 kilonewton at the center of the beam and span is 4 meter। यसको चाहिँ नि आन्सर हुन्छ तपाईको 118 को बी चाहिँ करेक्ट आन्सर हुन्छ। बट यो कसरी आयो भन्ने कुरो मैले नि पत्ता लगाउन सकिनँ। सो यदि तपाईले भिडियो हेर्दा हेर्दै तपाईलाई थाहा छ भने कमेन्टमा कसरी आयो भनेर लेखिदिनु होला कमेन्टमा, अनि अरूलाई नि हेल्प हुन्छ। भिडियो अरू हेर्नेहरूले कमेन्टमा हेर्नु होला, मेबी कसैले सायद लेखेर जोड्नुहुन्छ होला। नाउ क्वेसन नम्बर 119, which one is the correct in the deflection of the beam is y। डिफ्लेक्सन भनेको छ यहाँ, डिफ्लेक्सन y is given by m equal to EI/r, 119। now question number 120, सरी है, यो 119 को डिफ्लेक्सन y is given by all of the above हुने रहेछ।
theta equal dy by dx, d theta by dx equal d square y by dx square. M equal to ei by r. Yeah, त्यही भएर 119 को D is the correct answer. Now go to 120. If y is the deflection of the beam, shear force is given by. Okay, shear force is given by shear force को degree d cube y by dx cube. हैन, the relation between deflection y and bending moment m. Deflection y and bending moment m is m equal to d square by dx square. Now question number 1, the relation between radius of curvature r, bending moment m, and flexural rigidity E equal to is given by m equal to ei by r. A is the correct answer. M equal to ei by r. Now question number 123. In a simple bending theory, the assumption that plane section before bending plane remains plane after bending implies that stress is proportional to strain at all the section. Option B, stress is proportional to the distance from the neutral axis. Stress is uniform at the cross section. Stress in none of the above. A is the correct answer. Stress proportional to strain is all the section. 124 go along the neutral axis of the simply supported beam. Along the neutral axis of the simply supported beam, fiber do not undergo strain. Fiber undergo very little strain. The fiber are subjected to maximum stress along the neutral axis. Neutral axis भनेको यो beam भयो भने ए बीचबाट सिजीबाट पास हुने अथवा त्यस्तो बीचमा भएको फाइबरलाई चाहिँ नि न्यूट्रल एक्सिस भन्ने गर्छन् हैन। अब यसमा चाहिँ नि डु नट अन्डरगो स्ट्रेन चाहिँ नि 124 को इज द करेक्ट आन्सर हैन। सिम्पल बेन्डिङ इक्वेसन इज बी सिम्पल बेन्डिङ इक्वेसन इज यसमा चाहिँ नि धेरै कन्फ्युज भइन्छ हैन हैन। अब यो सबै एउटै m by y f by y e by r अनि यो यस्तो हुन्छ। 125 को बी इज द करेक्ट आन्सर। सो यसलाई चाहिँ नि मेमोराइज गर्ने तरिका भने यो तलको तीनवटा चाहिँ नि IUR भन्ने छ नि। अब यसलाई चाहिँ नि सपोज आर मिन यसलाई यसरी पढ्ने आई लभ यु रेखा भन्ने यो एउटा यस्तो बनाउने हैन। अब यहाँ आई ए बीचमा लभ थप्यो भने हैन, यु वाइ मिन यु आर भनेको रेखा अनि यो तल जसकोमा यो तल तीनटै सेम हुन्छ त्यो चाहिँ नि करेक्ट आन्सर हुन्छ हैन। नत्र यो यो पोइन्ट तलमाथि यो पोइन्ट तलमाथि यो मेबी यो पोइन्ट तलमाथि गरिदिएको हुन्छ त्यो थाहा हुँदैन। सो यो तीनटा चाहिँ नि यो यसरी मेमोराइज गर्यो भने मेबी हेल्प हुन सक्छ हैन। नाउ लेट्स गो टु नेक्स्ट क्वेसन। ओके, यसलाई अन्यथा नलिनु होला। 126 को मैक्सिमम बेन्डिङ मोमेन्ट अकर्स वेयर। Maximum bending moment occurs where shear force changes sign. It's also सबैलाई थाहा भएको छ 126 right, where shear force changes sign is the correct answer. Now let we go to 127. In a beam where shear force is maximum, the bending moment will be. shear force र bending moment को relation inverse हुन्छ हैन। so is the shear force maximum भयो भने bending moment is minimum right. 127 को bending moment where minimum if the bending moment if in a beam where shear force is maximum, bending moment is 0. shear force maximum, bending moment 0. Now shape of the bending moment diagram for a simply supported beam having a point load at the center.